Assalamu alaikum. My name is Sabah and I am a student. I would like to ask you a question, Zakir Bhai. A man will have hoor, that is beautiful maidens, when he enters paradise. What will a woman get when she enters paradise? The sister posed the question that when a man enters paradise, he will get hoor, that is a beautiful maiden. What will the woman get when she enters paradise? The Quran has mentioned the word hoor in no less than 4 different places. It's mentioned in Surah Dukhan, chapter number 44, verse number 54. It's mentioned in Surah Tur, chapter number 52, verse number 20. It's mentioned in Surah Rahman, chapter number 55, verse number 72, as well as in Surah Waqia, chapter number 46, verse number 22. And many of the translations, especially the Urdu translations, have translated the word hoor as beautiful maiden. If the word hoor means a beautiful it means a beautiful maiden, then what will the woman get in paradise? Actually, the word hoor is a plural for ahwar, which is applicable to the man, and hawar, which is applicable to the woman, and it signifies the characteristic of hawar, which means big, white, beautiful eye, and describes especially the whiteness of the eye. The similar thing is mentioned al-azwaj al-mutahharin, many places in the Quran, in Surah Baqarah, chapter number 2, verse number 25, and Surah Nisa, chapter number 4, verse number 57, it says azwaj al-mutahharatun, which means companions, pairs. So the word hoor is rightly translated by Muhammad Asad as spouse, and also by Abdullah Yusuf Ali as companions. So hoor actually means a companion or a spouse. It has no gender. For the man, he will get a good lady with big beautiful eyes, and for a woman, she will get a good man with big beautiful eyes. I hope that answers the question. उस औरत ने पूछा कि डॉक्टर साहब ये बताएं कि जब एक बंदा फौत हो गए जन्नत में जाएगा, उसको जन्नत में क्या मिलेगा? डॉक्टर साहब फरमाने लगे जन्नत की बनी लड़की मिलेगी जिसको हूर कहते हैं। उन्होंने कहा जब औरत फौत हो गए जन्नत में जाएगी, उसे क्या मिलेगा? डॉक्टर साहब फरमाने लगे उसे जन्नत का बना मर्द मिलेगा, उसे भी हूर कहते हैं, मुज़क्कर भी हूर है और मुअन्नस भी हूर है। पूछा दलील क्या है? कहते कुरान करीम में है वकज़ालिका ज़व्वजनाहुम बिहूरिन ईन, हम इनकी शादियां हूर से करा देंगे। हूर आम है, मुअन्नस को भी कहते हैं, मुज़क्कर को भी कहते हैं। मैंने कहा यार कैसा इल्म है तेरा भाई, जिसकी शादी करानी है वो हुम है और जिससे करानी है वो हूर है। तो हुम की शादी जिस हूर से कराएगा वो मुज़क्कर कैसे हो सकता है? नहीं समझे? एक हुन्ना और एक हुम। हुन्ना तो कहते हैं मुअन्नस को और हम कहते हैं मुज़क्कर को। तो हम का निकाह जिससे कराना है वो जन्नत है, इंग्लैंड तो नहीं है। नहीं वो जन्नत है ना, वो लंदन तो नहीं है ना कि लड़के का लड़के से निकाह करा दो। तो हम का निकाह जिस हूर से होगा वो मुअन्नस हो गई या मुज़क्कर? ये इंग्लैंड हो फिर तो आप कह सकते हैं भाई हम को हम से मिला दो, वहां तो हम हुन्ना से मिलती है, हम से हम नहीं मिल सकता। मेरी बात समझ आ रही है? तवज्जो रखिए आप। मैं गलती कितनी बड़ी है। फिर जाकिर नायक ये इतना दुख होता है, कहते दूसरी आयत कुरान में देखो हूर मकसूरातुन फिल खियाम, हूर आम है, मुज़क्कर मुअन्नस दोनों को शामिल है। हमने कहा हूर की सिफ्त मकसूरातुन है कि वो हूर वो होगी जो खैमे में बंद रहती है। तो खैमे में बंद मर्दों को रखते हैं या औरतों को? कहते हूर बिल्कुल आम है, कुरान करीम देख लो। अच्छा फिर इसने ग्रामर पे बात की है, कहते हैं हूर जमा अहवर की है, फूल जमा अफल की है। अब ये मैं कॉलेज वालों को कैसे समझाऊंगा?
کہتے ہیں حور جمع احور کی ہے. میں نے کہا بھی فول افل کی جمع نہیں ہوتی، فول تو جمع فولاگی ہوتی ہے. کہا نہیں، گرامر دیکھو، گرامر بھی صادق آتی ہے. نہ فقیر کو گرامر آتی ہے نہ فقیر کو حدیثوں کو پتا ہے. آپ نے سنا ہوگا ایک حدیث مبارک میں ہے درود پڑھو، کیوں؟ اس لیے کہ یہ حور کا حق مہر ہے. حق مہر مرد کو ہوتا ہے، عورت کا ہوتا ہے جی عورتوں کا. تو پھر حور مرد کو آپ کیسے کہتے ہیں؟ اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. تو جس کی جو فیلڈ ہے اس فیلڈ میں اس کو کام کرنا چاہیے. ڈاکٹر ذاکر نائک ایک طبیب تھے، ڈاکٹر تھے، انجیکشن لگانے والے ڈاکٹر. وہ ڈگری ہولڈر، ڈاکٹریٹ نہیں، جو پی ایچ ڈی ہوتے وہ نہیں ہیں. ان کو چاہیے تھا بیچارے وہ ادھر اپنا طبیبی کرتے اور انگریزی زبان میں ماہر تھے. پتہ نہیں دکان چلی کہ نہیں چلی، سوچے یار ادھر سے نہیں تو ادھر ہی مار لو، مولویوں کا بڑا چل رہا ہے مسئلہ ماشاءاللہ تبارک اللہ. خلاص پلٹی ماری انہوں نے اور آگے اس فیلڈ میں. ٹھیک ہے الحمدللہ، ویلکم ڈاکٹر ذاکر نائک، ویلکم ٹو تبلیغ اسلام انشاءاللہ. ما بھی مشکل، کوئی حرج نہیں. الحمدللہ ہم نے تو بہت سارے لوگوں کو برداشت کیا ہے. آپ بھی کوئی مصیبت اللہ تم ہدایت دے اور اللہ تعالیٰ ان کے شر اور فتنے سے اور ہمارے بھی شر اور فتنے سے اللہ امت کو محفوظ رکھے. آمین یا رب العالمین. کسی کے بھی شر اور فتنے سے اللہ حق کی رہنمائی کرنے کی سب کو توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ کام ہو رہا ہے اور اچھا کر رہے ہیں. لیکن فیلڈ کی بات ہے. ایک ملاقات ہوئی تھی ڈاکٹر صاحب سے ہماری پاکور کانفرنس میں. میں نے ان سے کہا تھا کہ ڈاکٹر صاحب آپ کی جو فیلڈ ہے ماشاءاللہ تبارک اللہ اس فیلڈ میں کام کرو، خامخواہ ادھر بڑھنے کی کیوں مت کوشش کرو. علماء کی فیلڈ ہے یہ تمام سب مسائل اور فتاوے، آپ فتوے ہوتے مت دو نہ فتوے کی. میں نے ان کو نصیحت کی تھی ڈاکٹر ذاکر نائک کو، شاید انہیں یہ شاہد ہے، یہ تھے پاکور کانفرنس میں. ہم ناشتے کی ٹیبل پہ جمع ہوئے اور وہاں ہم نے تعارف ہوا اور وہاں ہم نے بات کری تھی. بہرحال